Hello guys, tutunono lamsogani channelo. Ang sana masuk mahai ang okogin 2 din hengka video sarmaya kho. Time bagai 1 din hengka 1-2 din hai. Ang koina musuk norokno. Norok kisa ani je video tomon abo nai kisa na subscribe baidi. Tai like baidi, comment rok sidi. Sajakaiba je ani video nai tongnai rokna ang sawo. Je ano subscribe dia jaga ko borok nang koyo borok kisari na bangtho. Tai je ani video nai subscribe dinai tai comment khlainai tai like dinai borok nabo ani khani bising tui paiphlaya hamjakma tai hambaya pharo asukno ani video nai bising tinarok jajakai like di dan subscribe comment bagai ang tini hai ke masaka video sarmaya bagai ang tini kok sai omtike masaka tai live bo kok sangnan tai meyang tongkha live bo kok sangnan tai men bagai nang tini norok na masaka ani video kisa nai norok jotono subscribe dibedi je subscribe dijaya ko asukno hambai ya